La cloueuse Ryobi ne sort plus les coups. Allez, je démonte. À tous les coups, les joints du piston sont morts. Et bien sûr, Ryobi ne vend pas les joints, à part il faut acheter tout le piston 60 €, il se gratte. Mort de rire, moins de 10 € chez Ali. Bon, effectivement, ils sont morts. C'est quand, je ne me souvenais plus où aller se joindre, car il s'est passé 1 mois et demi. Allez, je verrai bien, remontons tout ça. C'est le moment de vérité. Impec, c'est bon ça. Sauvetage réussi pour moins de 10 €, je les ai encore niqués, Ryobi.